Halo, halo. Witek, Ziomek, co ty? akceptuj. No, akceptujcie. A, Startuj. dobra. Tylko żeby nie było jak tam wczoraj czy tam przedwczoraj. Nenek, chodź! No tyś W tak tą robił. stronę. Ale dobra. Tyś tak buczą. To co się działo wczoraj, to by się działo wczoraj. A że Peter dzisiaj chyba nie miał. Pracy. I powiedział, że Nie, wolne albo... ma już. On powiedział, że albo dzisiaj, albo jutro. Pamiętam tego live'a. On wolne ma do weekendu. Cały tydzień. No to trzeba było patrzeć na Instagramie. Co? Oj, popatrz. Zobaczę, czy ktoś No. O, już 3 osoby są. Pozdro, Lukas TV. Lukas. Gdzie lecimy? A, Zbychu, siemanko, siemanko. O kurde, i suba Na zaraz farmę dostałem. czy O, dziękuję serdecznie. na lepki A, lecimy? dobra, O, dziękuję. Ja. Tu ja. Tylko Co tam szybko u Lukasa przeszukać. słychać? No, O, Lukas, siemanko. Pytaj się go. Jesteś. Weź, witam cię. Ja, że wszystko Dobra. słychać. Nie wiem, Obrócić się, modlić czy żeby leci? było Ja dobrze. pierony ich leci, wszyscy tu lecą. Lecimy gdzieś na Nie, ubocze, lecimy czy tu na to, chłopie. Nie. To lecę z Blackiem na budynek. Szybko gra, rozumiesz? Bach, O kuźwa, wylądował tutaj. Ja to idę tutaj. W takim razie. Zabywał mnie. O kuźwa, typo jest tutaj. Baku, To. masz jakąś broń? Snajperka ma. Pistolet tam masz. Ja mam pompę tylko, nic więcej. A mam dobrało kogoś, ja? To bo nam dużo styko. Ja dobra, nam jakiś typa, który zaraz leci. Kuźwa, O kurwa. mać! Spierdolę. Tak do klopa. Pierdolę. Daj wy tam lotocie coś. My próbujemy przeżyć. Weź tu pilnuj tej. Ja go No podnoszę. to... Ja będę... Jak coś to mnie podniesiesz. Dobra, idą do nas. Ej, wyście są. Aha, wyście tam są, o fuck. O kuźwa. A ty gdzie na nagat? Ty widzisz Baku, gdzie on jest? Ja widzę ten. Kto? No to O, Nanek, Piotrek bierz HD, Lukasa. dzięki. Ja też również pozdrawiam Lukasa. Baku? Jak się to, Blaku, jak się to nazywa? Kurwa! Co oni robią? Czekaj. Co? A co robią? No, jak komuś wjeżdżają na kanał. Kuźwa. Jak się to nazywa? Rajder. A, rajdy. O, rajda mi robią. Blaku, ty też nie żyjesz. Ja pierdzielę, kto was tam ubił? O Trackmanie zainstalowałeś, Nanek. To był zły pomysł tu lecieć. Kto wpadł na ten pomysł? Ja. O nie, o, co? Jedziesz! Kurwa, amunicji mi brakło, ej. Oj. Baku masz w Trackmanie? O kogoś jesteś, bo Lukas tak mówi, to tak jest. Pozdrawiamy. Pozdrów cię ładnie, Lukasa TV. Pozdrawiamy Lukasa. Pozdrawiamy. Oj, Aż zrobię... co to się dzieje? Co to się zaś dzieje?
Ej, łobuzie. A dałeś ty subskrypcja? Nie? No to czekasz. No. I wszystko już jest dobrze. Już 8 po jest, nie? Nie, nie na ta 12, ja mam na ta godzina później 12. Czyli na które? A, Dobra, Lukas pozdrawia. Powiedział, że Na pozdrawia. pierwszy? Właśnie napisałem mu. spoko, spoko. Mi zaś kurde ten rąbało się na Twitchu, wiesz? Z Twitcha. Na Twitchu to ty nie wiem, ja bym na twoim miejscu nie na tym. Czekaj. Nie robił na Twitchu, bo Twitch się tak loguje. Żeby na Twitchu oglądali, to byś musiał albo w LoL'a grać, albo w CS-a, albo jeszcze inne jakieś gówno. Ale Fortnite jest popularny, Fortnite jest popularny. Czekaj. No tak. U takich, co mają 1 000 000 subów na No, YouTubie. to jest popularne, ja. No chociaż był taki ode niego. Dobra, trzeba Fortnite dalej też gdzieś jest. lecieć. O kurwa. Kontroler nie strasznie. Ty, właśnie słyszę z siebie, nie? Ale mam zjebany głos. O kurwa. Na farmę? Co? Co to znaczy na farmę? Blaku, nie. Chodźmy jak najdalej stąd, na pogady pomyślności. Ojej. Tam ostatnio był dobry lub, pamiętacie? Leci. Od razu mi się przypomniało, jak, Hej, wyskakuje. jak o lutach gadałeś. U Petera na live. No, No. O czym gadał? teraz tak teraz tak się w ciszy modlę się, żeby Ale my był tam nie dobry to lecimy, ty. Czemu to lód. lecimy? Lecimy, spam X-em. Spam A, X-em. z Pamixem, nie trzeba nic takiego robić. Kajdę to chcecie? Aha, tam masz. Tam gdzie jest te drzewo. Nie dolecimy, mówię wam. Ale Ty nie dolecisz, Blaku. dźwignij spadochron, Guliku. Człowieku, Ja masz ląduję tu, bo- spadochron. Albo. No to tutaj ląduj. I tak obok ciebie nie ląduję. Jak nie, jest typo. Ale Kaś ty tam wleciał. Dobra, Tam bo nie miał wlecieć. Nie miałem, Dobra, ale... jest. Ej, to Aha, no dobra, ciul, to ja lecę do Blaka. Bo co, Blaku lepszy? Mhm. Czuję się Uważaj, tu urażony. jest. Jest typo jeden gdzieś. O fuck, wszystko mi spadło. Jestem wielce obrażony. Kocham cię. Ale nie mam żadnej broni. Mam. O, O, siorb. Jak nice. Lód jest... Namek, do mnie. Dam ci coś. Przy mnie jest. ja? Dwa. O, Czekaj, zaraz to opanujemy. Żyjesz jeszcze? Czy cię Nie Nie. żyję. Skasowałem. skasowali cię? Kto im pozwolił ciebie tak skasować, co? Co oni... Komputerowi... ziomka wina. Tak, oczywiście. Używa Aha, to się jest ody? spadochronu. Chyba w zadymie, gościu. A, ja myślę, że Damek jest... Nie, mnie zajebał. Ej, debilu, ratuj mnie! Ja? Już jest nie dojdę do ciebie. A tym, dobra. I to po ciebie. DJ, przyjdź sam. Może zdążysz. Ta zdąży jak walczę z typem.
walczysz z nałogiem. Nie, aż taki nie jestem. Co jest kurwa? Ej, ja nie mogę zmienić broni. Oni mi ustawili tak, że broń nie mogłem zmienić w ogóle. Ja Kurwa, też tak coś miałem. Śmigałka z nim chodzi. Szybko na kill off musisz. I potem od nowa. Chropowatą mam tą gałkę. Coś mi się tak z chropowatą dziwnie zrobiło. Dobra, jeszcze. O, Przemo! Obejrzyj, kto do mnie na kanał wpadł. Coś mi wpadło chyba do kontrolera. Oko. Ty no, coś musiało mi wpaść do kontrolera. Przedmuchałem i teraz gładko mi chodzi gałka. Kuźwa, mnie to interesuje, co jest na tym Twitchu, że to tak kurwa wyjebało mi tych serwerów, tego Restream. O. Live pasja do gier. No witam. Pozdrawiam. Subuję. Siema, Przemo. Hmm. Fajne live'y. Masz. To nie oznacza, że Nendek nie ma live'y fajnych. Dobra, Czemu nie dzięki. grasz na razie? O! Ej, da tukaj. Tak. Blaku jak zwykle. Blaku Złowieszczy, jak zwykle. złowieszczy śmiech. Ja mi... Nie wiedziecie, to jest Przyjdę do ciebie w nocy, chłopcze. Taku. Co? Blaku, a mówiono, że ja muszę brać pół. No to tyle, to jest wieczna ściarka. Nie, to Borys musi brać pół. Borys On, w ogóle jemu to litra. Może by nie był w stanie spamować. Że ja Borysa nienawidzę. Jeżeli Borys to słyszysz, pierdol się. Kurwa, ale ich tu leci. Ja pierdolę, ja to mam pecha. Teraz tak szczerze, Borys, powiem. Jeżeli ty to słyszysz, wal się. Tak brzydko się No to nie spamię. godo, no co ty, że jesteś ty poważny. Ale... To... Dobra, odegramy mu się. Odegramy To ja mu mu się napisał, niedługo. rozumiesz, Wszyscy 100 wiadomości, spamią że nie. I to mu wystarczyło. Zorientował się. Ale... Niech on przy... To jest złe. No i chuj, No kurwa. co się stało? W internetowych grzechach to jest pierwszy niewybaczalny grzech. Laki, coś ty zrobił. Danek, No. zesrasz się, gdzie jest strefa. A co mnie to interesuje? I O ja pierdolę. tak do strefy nie dobiegniemy. No. No to od razu się wysadźmy. Mam C4. Chyba Bako widział. Nie. Tu sobie zobacz, mam 8 C4. Użyć? Mhm. Dobre na zatwardzenie. No. Co, jak ludzie pierdolę, jest inteligentny, to te C4 fajnie wykorzystać. Tyle powiem. A jak ktoś jest DJ, jak ktoś jest mną, to na pewno dobrze je wykorzysta. Kurde, słyszę je na lewej, słyszę tę skrzynkę na lewej ławce. Jezu. Też słyszę słuchawki, ten... Ciomek, i tak tego czegoś takiego nie zrobisz, co ja z kumplem innemu typowi zrobiliśmy. Co się zrobili? Wiesz jak masz te wychodki, nie? Jakie wywodki? No, wychodki, seracze, No. kurwa. No, z dziurą wykopaną. No. Taka półmetrowa, tak mniej więcej. No. No i typo sobie poszedł na kibel. Na ten sracz.
sobie usiadł, No, nie no. spodziewał niczego. Podejdź do mnie. Nie chcę. Proszę cię, Nie. podejdź do mnie. Nie podejdę do ciebie. Dostaniesz moje Nie itemy. chcę. A my żeśmy wrzucili... To chociaż Nie zobacz. chcę, nie dziękuję. A my żeśmy wrzucili przez dziurę z tyłu 3 zajebiście duże O petardy. fuck. O, miał gówniany... Jak to wykurwiło, To chyba był, To się aż zestrał ze śmiechu. cały opryskany, Ze co? strachu zaczął. no i dupę przypalono. No to gównianie. Będę szczery. Ale kibel rozjebało doszczętnie. Uj, I rób tu z moje Blackiem. historie zostały zniszczone. Blacku, to Moje jest, historie to zostały jest zniszczone. wariat, ja ci powiem. Teraz to już nie, w wojsku to jeszcze. Tam to były ja. Ale nie, niestety. Ja na kuchni robiłem. A to na pewno, na kuchni Co były największe drugi? jaja podobno. Co drugi dzień, nie codziennie tam wiesz. Jak się były te duże takie... No jak to się kurwa nazywa, te z herbatą takie. Nie wiem, termosy. O właśnie, ale te zajebiste, te 20-litrowe chyba, No. czy coś tam. Coś koło tego. No, to żeśmy do każdego brali tego... płynu na rozwolnienie. Ej, co się to O stało? Jezu. Czemu ja tamte... Trzy kompanie srały na raz, kurwa. Ej, czemu ja tamtej broni nie wziął i na ten granat do cholery jasnej? A być szczery? Ty to masz czasami posrane pomysły, Blacku. Jak to Blacku? No jakbyś Kurde. nie miał posranych pomysłów w boju, no to kurwa nie wiem. Byś się kurwa nudził. Bo ci jebali również. Bądźmy szczerzy. A no, nawet pedała mieliśmy, ale długo nie posiedział, bo tak mu wjebali, że go wyrzucili z boju. Ja? Ty kurde, trafiłem z No. tej snajperki. No ty się leżysz sobie kurwa, chcesz iść spać, a typ obok ciebie leży, na ciebie patrzy i sobie konia wali, nie? Serio? Ej, dobrze, że to jest plus 18. No tak mu obili mordę, że potem poszedł do pułkownika, że on nie chce być w boju, bo go tu zabiją w końcu. No i go puścili. Ale kategorię D dostał, nie? Tu tak nawalał ten CV. Jakiś pedał? O, jakiś kurczak. Witam ekipę. Co? Siema, siema. Co byś chciał? A, przyszedłem zobaczyć, czy żyjesz, czy nie? Czy się Nie, zasypało? akurat nie. Fuck, strefa, kuźwa. Live'a ma. Live'a? O. Xbox mnie zabił. Poddałem się Xboxowi. No dobra, Nanek. DJ Ziomek, jak tam była ta kieszonkowa? O fuck. Nie. Hajs nie On nie dostałem. ma kieszonkowego. On ściąga haracze od starych. O. Dawaj hajsa, bo wpierdol. Nanek, rzuć sobie granat pod nogi. Szybciej mu rzuć. Ależ nie, aż taki pojebany to nie jestem, żeby od starych zabić hajs. A żeby od starych? Kurde, ja tu wymyśliłem się, jakby teraz tak malinka burza, tak piór taki nie wnął. Ty, zdąży do strefy. A nie zdąży. Nie, Nanek to zdychnie. A bym się uśmiał, jakby tak piorun, taki jeb, takie do widzenia. Nie wiem co z tą burzą. Nagle się pojawiła i tylko sobie z zombiekami radzi. No zawsze jest taka gra, w takich grach. Nie wiem, ktoś pierdnął i burza powstała. Ponoć jakieś trolle będą. Jezu, Nanka chciałem zgłosić. Dlaczego? Przecież Nanek jest zbyt spoko. Ty... Dlaczego ty też tak masz, że u Nanka jest normalna zieleń, a u tego typa jest fiolet? Nie.
Ty weź tak sobie poprzełączaj, to będziesz miał już u wszystkich normalnie. Tak pospam przełączaniem. No, unanka. No. No, normalnie. Jak przetrwać faunanek? Nanek, weź sobie jeszcze jedną zażyj. Ty, serio, nie mam już fioletowego. Co, Kruczek, dobijasz, czy nie? No dobra, jest tam miejsce? No, zaraz trzech nas zaraz się jest. zwolni, bo my gramy na jakimś random. Mam nadzieję, że Eldorado teraz nie załatwi. Tak, nie zdąża. Dużo. Będzie ziomek i jeździsz sobie. No. Ja nie pan. Znaczy, jak Black, jak ten, jak... o, teraz on miał znowu niebieskie u mnie. To jest... Jebany. Ile on przeszedł? Gdzieś jakieś... Nie... A ten co? Ten się podgrzewa na słońcu? Dobra, zostaw go na nek. Co to było? Wyjebało go. LOL. Ale tam masz tego, bierz bandaże, wszystko. O, zbiornik, ludź. Nie chcę poganiać, nie, ale lepiej żebyś tam wyszedł. Ładnek. Pij Tam zbiornik. typo jest nad tobą. Nanek, Pij szybko, tam typo bo był. ty pij, bo zaraz będzie cię znowu ten strefa gonić. Ty, no 20 sekund. Nanek, weź sobie bandaże. Nie zdąży już. To mu naładuje przecież wszystko. Dobra, biegnij. Biegnij przez Ej, ja chwilkę. Ale ten typo stoi. Pff, wysypuje ci. Mózg Bo mu się aż- zagotował. Ej, ale fajnie to załatwiłeś, nie? Kurwa. Czyli tam No masz i co typa z tego? przed sobą. To tam biegają. Dwóch. 2, 3 nawet. Ja, tędy biegnij, no. Tak. Szkoda, że... Czy u was też się u Nanka taki dym nagle pojawi przed twarzą? Dawaj, Nanek, Nie, zrobisz przed tamtym zrobisz- typem, tamten coś tak dziwnie dymił. Zjarany był. Widać, że bawił się w Borysa. Patrz, Nanek kontra 3 muszkieterów. A ty, Kurczek, wiesz, kto to Borys? Czy nie Kurwa, znasz? tu Borys, wszędzie Szyc? biegają. Wiem, że ci go nie polecam. Spamer. No, nie akceptuj, jakby cię ten zapraszał. Wiesz, on tyle mu wyśle zaproszenie. On... No nie, buduj się. Buduj się, Nanek! Buduj Zaraz się! powiem, jak on miał... Borys 207. No, Tak na przyszłość, żebyś wiedział. no bo on ci te 207 zaproszeń wyśle na sekundę. To ja mu dam 400. Ja mu pisał, rozumiesz, dzisiaj Rywal- około chyba 150 wiadomości pisał. Nie. No stop, grasz? Nie, trzeba go usunąć z Facebooka, bo on co chwila się ciebie pyta, grasz? O fuck. Kajta, Nanek! Trackmania jest do pobrania, no, można No. powiedzieć. Znaczy, Nanek już pobrał, bo widziałem. Nanek, dawaj, bawisz się A mnie to u tak Lemiego. szybko nie ściąga. No to załatw sobie internet, a nie z telefonu ciągniesz. Ty w wojsku? Adik, siemanko, ile mam wygranych? Ani No, razu. kurwa, zapłać za światłowód. Ani razu nie wygrałem. Jak tu światłowodu nie ma i nawet lepszego internetu. Nawet po kablu nie mogę mieć. O kurde, Czemu? słabo. No bo nasz wójt jest taki kochany, że kurwa wszystkiego zabrania. Chuj pierdolony. No przyjdź do Musisz niego, takiego startować na mu liścia wójta. sprzedaj. A teraz w tym roku wybory będą. Jak ten chuj pewno. wygra, to chyba pójdę i mu wyjebie. Trzeba tam obiecać ludziom światłowód, to od razu ktoś wygra. Nasz burmistrz jest zajebisty. Ja, tak, nasze bloki są Miała, zajebiste. miała być ta Biedronka i Piotr i Paweł. O, wójcik dostał od tych w łapę i się nie podpisał i nie ma. I mądrze zrobił.
A wiecie co jest najlepsze? To? U nas obiecał na basen i strzelnicę. I różne kręgienie, co nie? To już się jest w robocie. Oni już to budują. Strzelnicę to ja mam. Nie no, wystarczy, że gdzieś na pole pójdzie, zostawi jakąś dyskę i strzelasz do tego. Tak. Chyba z wiatrówki. Ej, No. co ja mam czekać, aż mi się to skończy? Ty, ziomek, od kiedy się na strzelnicy kurwa z wiatrówki strzela? Ty mnie to To, wytłumacz. że samemu kupujesz sobie wiatrówkę, idziesz sobie gdzieś na pole, stawiasz sobie deskę. No To i już lepiej strzelasz. sobie zezwolenie na taką na klamkę zrobić. No. Mimo to, że i tak sobie kupiłem ostatnio replikę. Ja mam digla. Ja On mam wygląda jak kałasz. prawdziwa. Jakieś tu 2 wiatrówki mam, już dawno strzelam. No wiatrówka to już... Wiem, że na czarnoprochowce Ej, nie mam trzeba obawy, mieć czy w ogóle z pozwolenia. tym wyjść. Nie. No nie, na czarnoprochowca nie trzeba. Ale jak zapierdolisz komuś z tego czarnoprochowca w dupę, to weź to wtedy wyciągaj. Tej chłopcy wyłazić stąd, czy nie? Nie? Siedź, Dostałeś odpowiedź. siedź, niech się wybiją. Rób jak ja u tego. Rób to, co ja u na niego. No, widzisz, masz 0, akurat wyjdziesz na jednego i pobijesz A, kruczka. przynajmniej trzech On miał zostało. 2. No, klasyka u mnie. A ja miałem 2 i przegrałem. Oni się to tam strzelają, cholera jasna. Kto by nie pamiętał, co się działo na niego? Nie pamiętam. Co? Dobra, dobra. Jo, Zara! Kurwa strefa, panowie! Zapomniałem. Tędy, ale nie iść, bokiem tam wyjść. Dobra, to lecę. No i ziomek został wydają. Mamcia przyszła, synu już spać. Dobrze, mamo, już i tak. O, dobrze, że ja to już mam za sobą, kurwa. Jej tu w środku siedzi, Jak się siedzi? to przeładowywał, było słychać. O ty, były głupi. Ty tą pułapkę wziąłeś, czy nie? Tam, No tamten jest. typ zgubił. A masz. I want the pirates. O, tam już się buduje. Po lewo. Weź tu pułapkę gdzieś zastaw. Daj ta pułapka została. A tu nie, bo już za strefą jesteś. Tu jest strefa, nie? Nie, jeszcze. Siema, beton. Kurwa, oni tam u góry. No. Mówiłem ci prędzej, że na lewo. Jak biegłeś w tą stronę. Okej. Jakby tu mógł ta pułapka dać. Tu nie, bo tu masz na widoku, to każdy będzie widział. W budynku jakimś najlepiej. Ci to tam odpierdalają. Dużo zostało? 10. Mucho mikrofon. No to ładnie zasadził, nie? A, Z przewrotki? Ładnie.
Dużo nam zostało do końca? Nie, to Marek soluje. Czekaj, niech tu przyjdzie. To będzie to na pułapkę. Kurwa, rozwalili mi Albo i nie. Ile wygranych? 0. A ile gier? Nie wiem, dużo. Ty, to Kijów, ja jedną wygraną jak graliśmy z Jenkesem. Czy? A tak to zawsze drugi. No, też często drugi. Radek, wygrałeś w końcu solo? Nie udało mi się. Solu. Walej. Jeb go! solo prosto. Proste jak stranie. Kurwa mać. O Boże. Dobra, ja uciekam, bo już jest późno. Muszę dojechać do roboty jeszcze. Już to jakiś kamper.